map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe. Geldik ama nasıl geldik böyle? Taşlar, yol çok fena. Yani gaza basacağın yerde frene basarsan böyle olur. Yani bunları ekleyeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun. Lirbuton, Lirboton artık okunuşu farklı dillere göre değişiyor. Antik kent. Aslında antik kent değil burası, biliyor musun? Arkeopark. Burası Arkeopark. Yani kentleşme değil, burada köy hayatı hüküm sürmüş. Şimdi gezeceğiz. Antalya merkezde Varsak'ın hemen üzerinde bulunuyor bu yerleşim yeri ve yol bayağı engebeli, kayalık. Araçlarınızla gelip burada kendiniz rezil olmayın. Varsa SUV daha araçları, bunlarla gelebilirsiniz. Ben Hatun'la geldim. Kendisi burada. Selam söyle. Evet hayatım, eskiden burası kullanılan bir köy yeriymiş. Yapılar. Hayatım, Lürbiton Türklerin değil, antik çağda Perge'nin zeytinyağı üretimi amaçlı kurmuş olduğu bir köy. Yaklaşık 2200 yıl. Zeytinyağı üretmek için. Üretmek için, evet. Kaç yıllık? 2200 yıldan fazla olduğu düşünülüyor. 2200. Evet. Yapılar ve temelleri günümüze kadar harap olmadan bazıları gelmiş. Böyle de görebiliyoruz. Bu yapılar harika ya. Burada bir duvarda gedik var. İçeri girelim. Ne olduğuna bakalım. Burada taşların... Günümüze kadar hala harap olmadan yapıların bazı kısımları bizlere ulaşmış. Derince bir kuyu. Bayağı bir taş falan girmiş. Bu daha derindir. Burası böyle normal antik kentlerin aksine köy olduğu için şimdi genelde hiç Antalya bölgesinde köy bulunmaz. Neden bulunmaz? Antik kentler gibi blok taşlardan köy evleri yapılmadığı için küçük molozlar kullanıyorlar, ahşap kullanıyorlar. Çalı çırpıdan köy evleri yaptığı için günümüze kadar ulaşan pek fazla köy evi yok. Burada bazı yapılar var. Bunlar mesela konut değil. Bunlar imarethane ya da kilise kalıntısı. Tahminim zeytinyağı depolama merkezi ya da işleme merkezi gibi bir yer. Ya Antalya Pamfilya Ovası diye geçiyor. Pamfilya bölgesi, evet. Burası Perge kentine zeytinyağı üretimi yapmak için kurulmuş olan bir köy. Hani köyden daha ziyade burası ne biliyor musun? Burası bir çiftlik. Bir çiftlik. Buraya zengin bir aile bu çiftliğin başında. Ağalık sistemi gibi düşün bizim. Çalışanlar var. Çalışanların konutları var. Kilise vardı. Evet, Hamam bir tane vardı. kilise var. Hamam var.
Şimdi bu bir bütünmüş, kırılmış, silindir şeklinde ikiye ayrılmış. Bu ne biliyor musun? Zeytinyağı üretmek için burada zeytinlerden taş bloklarla kırıp posasını ayrı, zeytinyağını ayrı akıttıkları yer. Şimdi o dönemlerde bak bu köyün arka tarafı, konutların olduğu bölgeler hep zeytin ağaçları. Zeytin çiftliği olarak geçtiği için bölgede. Burası bir zeytin işleme alanı. Yalnız bu Şu şekilde. Şimdi senin de şaşırdığın gibi dedin ya, o dönemde bunu nasıl yaptılar diye. Yekpare kayanın üzerine bu şekilde zemini oymuşlar. Üzerine de büyük taş bloklar. Silindir şeklinde genelde bir taş olur. Zeytin kırmak için. Zeytinler çuvallarla buraya dökülür. Silindir taşa bir ahşap sap eklenir. Taş çevrilerek değirmen misali. Yani günümüzün daha ilkel bir teknolojisi. Zeytinyağı buradan bu şekilde akar, havuzlara dolar. Şimdi o dönemde neden zeytinyağı üretimi gerçekleşiyor sence? Şimdi günümüzdeki gibi yemek için mi? Bir fikrin var mı? ya birçok şey için kullanılıyordur yine. Birçok şey için kullanılıyor. Şimdi o dönemde zeytinyağı en birincil bir önemi var. Onun da sebebi petrol olmadığı için yakıt olarak kullanılıyor. Zeytinyağı, hatta Antalya Müzesi'ni gezmiştik seninle beraber. Orada seramikten, kirden yapılma kandiller, ibriğe benzeyen kandiller vardı uçlarında delik olan. O kandillerde zeytinyağı yakılırdı. Aydınlatma amaçlı, yakıt amaçlı. Bu yüzden zeytinyağı üretimi o dönemde fazlaydı. Aynı şekilde bu taraftaki kalıntı gibi burada da bir bina yapısı günümüze kadar yine iyi korunmuş, sağlam kalmış şekilde. Sence binaların neden sadece duvarları kalıyor ve çatı kısımlarını göremiyoruz? Ahşap olduğu için çatı. Evet, çok doğru. Çatıları ya da kullandıkları kirişler ahşap olduğu için günümüze kadar dayanıksız ve çürüyerek geldiği için ilk çöken çatı oluyor. Bu yapının tam karşısında bak, şehre bakan kısımda bak, buralar hep kayadan oyulmuş. Böyle bir yol, kapı, giriş şeklinde bir yer oluşturulmuş. Detay fark ettin mi bak, antik çağlardan, Perge döneminden sonra Roma İmparatorluğundan kalma muhtemelen haç işareti. Hristiyanlığın burada aktif olduğunu, tabi oradaki kiliseden de kapılardaki haç işaretlerinden de anlıyoruz. Şimdi demiştik ya, burada soylu bir ailenin çiftliği diye. Evet. Bu soylu aile burayı yönetiyordu. Zeytinyağı üretimi yapıyordu. Buradaki köyün nüfusunun yaklaşık 250 ila 300 kişi olduğu söyleniyor. Konutlara ya da mezar taşlarına, mezar ören yerlerine bakıldığı zaman. Şimdi buradaki üretilen zeytinyağı nüfusun oranına göre çok fazlaydı. Bu da ne demek? Zeytinyağın %80'i, %90'ı nüfusun kullanacağından fazla. Yani ticaret için kullanıyorlardı. Buradan Perge limanına, liman kentlerine gidiyor. Zeytinyağı ihraç ediliyor. Buradaki sütunlar düşmüş, kırılmış. Yine bir imalathane var bak burada. Zeytinyağın kırılıp çıkarıldığı, posasından ayrıştırıldığı yerlerden biri.
Kayaları, oylukları yüzden belli aletlerle. Burası 2 oda şeklinde ayrılmış. Yani ama şehri mükemmel bir doğanın içerisine kurmuşlar. Köy diyelim, şehir değil pardon. Buradaki kemerli yapı daha sonradan onarılmış. Kapı küçültülmüş olabilir giriş. Binadaki buradaki yapıyı görüyor musun? Burada eskiden bir kapı varmış. Kapatılmış. Şimdi burada birçok yapıda şöyle bir şey var. Şimdi Roma dönemine geçtikten sonra Perge zamanında tekrar şehirde bazı yerler, köyde bazı yerler tadilat geçirmiş, yeni yapılar oluşturulmuş. Bunların kanıtı da bunlar. Yine bir zeytinyağı üretim tesisi. Posanın preslenmesi için kullanılan yerler. Gördüğüm Tekerleğin en büyük. döndüğü yer. En büyük. Bütünlüğünü korumuş en büyüklerden biri. Dönemin büyük kilisesinden bir tanesi, yapının son hali. She moves like a map with no borders, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe with a notebook